Zephaniah. Chapter 1. Verse 1. The word of the Lord which came unto Zephaniah the son of Cushi, the son of Gedaliah, the son of Amariah, the son of Hizkiah, in the days of Josiah the son of Amon, king of Judah. Capítulo 1. Palabra de Jehová que fue a con acento agudo Sofonías hijo de Cusi, hijo de Gedalías, hijo de Amarías, hijo de Ezechi con acento circunflejo en días de Josías hijo de Amón, rey de Judá. I will utterly consume all things from off the land, saith the Lord. Destruiré del todo todas las cosas de sobre la haz de la tierra, dice Jehová. I will consume man and beast, I will consume the fowls of the heaven, and the fishes of the sea, and the stumbling blocks with the wicked, and I will cut off man from off the land, saith the Lord. Destruiré los hombres y las bestias, destruiré las aves del cielo, y los peces de la mar, y las piedras de tropiezo con los impíos, y talaré los hombres de sobre la haz de la tierra, dice Jehová. I will also stretch out mine hand upon Judah, and upon all the inhabitants of Jerusalem, and I will cut off the remnant of Baal from this place, and the name of the Chimerims with the priests. Y extenderé mi mano sobre Judá, y sobre todos los moradores de Jerusalén, y exterminaré de este lugar el remanente de Baal, y el nombre de los Chemarín con los sacerdotes. And them that worship the host of heaven upon the housetops, and them that worship and that swear by the Lord, and that swear by Malcolm. Y a con acento agudo a los que se inclinan sobre los terrados al ejército del cielo, y a con acento agudo a los que se inclinan jurando por Jehová y jurando por su rey. And them that are turned back from the Lord, and those that have not sought the Lord, nor inquired for him. Y a con acento agudo los que tornan atrás de en pos de Jehová, y a con acento agudo los que no buscaron a con acento agudo Jehová, ni preguntaron por él. Hold thy peace at the presence of the Lord God, for the day of the Lord is at hand, for the Lord hath prepared a sacrifice, he hath bid his guests. Calla en la presencia del Señor Jehová, porque el día de Jehová está cercano. Porque Jehová ha aparejado sacrificio, prevenido a con acento agudo sus convidados. And it shall come to pass in the day of the Lord's sacrifice, that I will punish the princes, and the king's children, and all such as are clothed with strange apparel. Y será que en el día del sacrificio de Jehová, haré visitación sobre los príncipes, y sobre los hijos del rey, y sobre todos los que visten vestido extranjero. In the same day also will I punish all those that leap on the threshold, which fill their masters' houses with violence and deceit. Asimismo haré visitación en aquel día sobre todos los que saltan la puerta, los que hinchen de robo y de engaño las casas de sus señores. And it shall come to pass in that day, saith the Lord, that there shall be the noise of a cry from the fish gate, and an howling from the second, and a great crashing from the hills. Y habrá en aquel día, dice Jehová, voz de clamor desde la puerta del pescado, y aullido desde la segunda, y grande quebrantamiento desde los collados. Howl, ye inhabitants of Makdesh, for all the merchant people are cut down, all they that bear silver are cut off. Aullad, moradores de Mactes, porque todo el pueblo mercader es destruido, talados son todos los que traían dinero. And it shall come to pass at that time, that I will search Jerusalem with candles, and punish the men that are settled on their lees, that say in their heart, the Lord will not do good, neither will he do evil. Y será en aquel tiempo, que yo escudriñaré a con acento agudo Jerusalén con candiles, y haré visitación sobre los hombres que están sentados sobre sus heces, los cuales dicen en su corazón, Jehová ni hará bien ni mal. Therefore their goods shall become a booty, and their houses a desolation, they shall also build houses, but not inhabit them, and they shall plant vineyards, but the not drink the wine thereof.
Será por tanto saqueada su hacienda, y sus casas asoladas, y edificarán casas, mas no las habitarán, y plantarán viñas, mas no beberán el vino de ellas. The great day of the Lord is near, it is near, and hasteth greatly, even the voice of the day of the Lord, the mighty man shall cry there bitterly. Cercano está el día grande de Jehová, cercano y muy presuroso, voz amarga del día de Jehová, gritará allí el valiente. That day is a day of wrath, a day of trouble and distress, a day of wastiness and desolation, a day of darkness and gloominess, a day of clouds and thick darkness. Día de ira aquel día, día de angustia y de aprieto, día de alboroto y de asolamiento, día de tiniebla y de oscuridad, día de nublado y de entenebrecimiento. A day of the trumpet and alarm against the fenced cities, and against the high towers. Día de trompeta y de algazara, sobre las ciudades fuertes, y sobre las altas torres. And I will bring distress upon men, that they shall walk like blind men, because they have sinned against the Lord, and their blood shall be poured out as dust, and their flesh as the dung. Y atribularé los hombres, y andarán como ciegos, porque pecaron contra Jehová, y la sangre de ellos será derramada como polvo, y su carne como estiércol. Neither their silver nor their gold shall be able to deliver them in the day of the Lord's wrath, but the whole land shall be devoured by the fire of his jealousy, for he shall make even a speedy riddance of all them that dwell in the land. Ni su plata ni su oro podrá librarlos en el día de la ira de Jehová, pues toda la tierra será consumida con el fuego de su celo, porque ciertamente consumación apresurada hará con todos los moradores de la tierra. Chapter 2. Verse 1. Gather yourselves together, yea, gather together, O nation not desired. Capítulo 2. Congregaos y meditad, gente no amable. Before the decree bring forth, before the day pass as the chaff, before the fierce anger of the Lord come upon you, before the day of the Lord's anger come upon you. Antes que para el decreto, y el día se pase como el tamo, antes que venga sobre vosotros el furor de la ira de Jehová, antes que el día de la ira de Jehová venga sobre vosotros. Seek ye the Lord, all ye meek of the earth, which have wrought his judgment, seek righteousness, seek meekness, it may be ye shall be hid in the day of the Lord's anger. Buscad con acento agudo Jehová todos los humildes de la tierra, que pusisteis en obra su juicio, buscad justicia, buscad mansedumbre, quizás seréis guardados en el día del enojo de Jehová. For Gaza shall be forsaken, and Ashkelon a desolation, they shall drive out Ashdod at the noonday, and Ekron shall be rooted up. Porque Gaza será desamparada, y Ascalón asolada, saquearán con acento agudo Asdod en el mediodía, y Ekron será desarraigada. Woe unto the inhabitants of the sea coast, the nation of the Tritites. The word of the Lord is against you, O Canaan, the land of the Philistines, I will even destroy thee, that there shall be no inhabitant. Ay de los que moran con acento agudo a la parte de la mar, de la gente de Cheretim. La palabra de Jehová es contra vosotros, oh Canaán, tierra de palestinos, que te haré destruir hasta no quedar morador. And the sea coast shall be dwellings and cottages for shepherds, and folds for flocks. Y será la parte de la mar por moradas de cabañas de pastores, y corrales de ovejas. And the coast shall be for the remnant of the house of Judah, they shall feed thereupon, in the houses of Ashkelon shall they lie down in the evening, for the Lord their God shall visit them, and turn away their captivity. Y será aquella parte para el resto de la casa de Judá, allí apacentarán, en las casas de Ascalón dormirán con acento agudo la noche, porque Jehová su Dios los visitará, y tornará sus cautivos. I have heard the reproach of Moab, and the revilings of the children of Ammon, whereby they have reproached my people,
and magnified themselves against their border. Yo he oído las afrentas de Moab, y los denuestos de los hijos de Ammón con que deshonraron con acento agudo mi pueblo, y se engrandecieron sobre su término. Therefore as I live, saith the Lord of hosts, the God of Israel, surely Moab shall be as Sodom, and the children of Ammon as Gomorrah, even the breeding of nettles, and salt pits, and a perpetual desolation. The residue of my people shall spoil them, and the remnant of my people shall possess them. Por tanto, vivo yo, dice Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, que Moab será como Sodoma, y los hijos de Ammón como Gomorra, campo de ortigas, y mina de sal, y asolamiento perpetuo. El resto de mi pueblo los saqueará, y el resto de mi gente los heredará. This shall they have for their pride, because they have reproached and magnified themselves against the people of the Lord of hosts. Esto les vendrá por su soberbia, porque afrentaron, y se engrandecieron contra el pueblo de Jehová de los ejércitos. The Lord will be terrible unto them, for he will famish all the gods of the earth, and men shall worship him, every one from his place, even all the isles of the heathen. Terrible será Jehová contra ellos, porque enervará con acento agudo todos los dioses de la tierra, y cada uno desde su lugar se inclinará con acento agudo él, todas las islas de las gentes. Ye Ethiopians also, ye shall be slain by my sword. Vosotros también los de Etiopía seréis muertos con mi espada. And he will stretch out his hand against the north, and destroy Assyria, and will make Nineveh a desolation, and dry like a wilderness. Y extenderá su mano sobre el Aquilón, y destruirá al Asur, y pondrá con acento agudo Nínive en asolamiento, y en secadal como un desierto. And flocks shall lie down in the midst of her, all the beasts of the nations, both the cormorant and the bittern shall lodge in the upper lintels of it, their voice shall sing in the windows, desolation shall be in the thresholds, for he shall uncover the cedar work. Y rebaños de ganado harán en ella majada, todas las bestias de las gentes, el onocrótalo también y el erizo dormirán en sus umbrales, su voz cantará en las ventanas, asolación será en las puertas, porque su enmaderamiento de cedro será descubierto. This is the rejoicing city that dwelt carelessly, that said in her heart, I am, and there is none beside me. How is she become a desolation, a place for beasts to lie down in? Every one that passeth by her shall hiss, and wag his hand. Esta es la ciudad alegre que estaba confiada, la que decía en su corazón, yo, y no más. Como fue en asolamiento, en cama de bestias. Cualquiera que pasare junto a con acento agudo ella silbará, meneará su mano. Chapter 3. Verse 1. Woe to her that is filthy and polluted, to the oppressing city. Capítulo 3. Ay de la ciudad ensuciada y contaminada y opresora. She obeyed not the voice, she received not correction, she trusted not in the Lord, she drew not near to her God. No escuchó la voz, ni recibió la disciplina, no se confió en Jehová, no se acercó a con acento agudo su Dios. Her princes within her are roaring lions, her judges are evening wolves, they gnaw not the bones till the morrow. Sus príncipes en medio de ella son leones bramadores, sus jueces, lobos de tarde que no dejan hueso para la mañana. Her prophets are light and treacherous persons, her priests have polluted the sanctuary, they have done violence to the law. Sus profetas, livianos, hombres prevaricadores, sus sacerdotes contaminaron el santuario, falsearon la ley. The just Lord is in the midst thereof, he will not do iniquity, every morning doth he bring his judgment to light, he faileth not, but the unjust knoweth no shame. Jehová justo en medio de ella, no hará iniquidad, de mañana sacará con acento agudo luz su juicio, nunca falta,
mas el perverso no tiene vergüenza. I have cut off the nations, their towers are desolate, I made their streets waste, that none passeth by, their cities are destroyed, so that there is no man, that there is none inhabitant. Hice talar gentes, sus castillos están asolados, hice desiertas sus calles, hasta no quedar quien pase, sus ciudades están asoladas hasta no quedar hombre, hasta no quedar morador. I said, Surely thou wilt fear me, thou wilt receive instruction, so their dwelling should not be cut off, howsoever I punished them, but they rose early, and corrupted all their doings. Dije, ciertamente me temerás, recibirás corrección, y no será su habitación derruida por todo aquello sobre que los visité. Mas ellos se levantaron de mañana y corrompieron todas sus obras. Therefore wait ye upon me, saith the Lord, until the day that I rise up to the prey, for my determination is to gather the nations, that I may assemble the kingdoms, to pour upon them mine indignation, even all my fierce anger, for all the earth shall be devoured with the fire of my jealousy. Por tanto, esperadme, dice Jehová, al día que me levantaré al despojo, porque mi determinación es reunir las gentes, juntar los reinos, para derramar sobre ellos mi enojo, todo el furor de mi ira, porque del fuego de mi celo será consumida toda la tierra. For then will I turn to the people a pure language, that they may all call upon the name of the Lord, to serve him with one consent. Por entonces volveré yo a con acento agudo a los pueblos el labio limpio, para que todos invoquen el nombre de Jehová, para que de un consentimiento les sirvan. From beyond the rivers of Ethiopia my suppliants, even the daughter of my dispersed, shall bring mine offering. De esa parte de los ríos de Etiopía, mis suplicantes, la hija de mis esparcidos, me traerán ofrenda. In that day shalt thou not be ashamed for all thy doings, wherein thou hast transgressed against me, for then I will take away out of the midst of thee them that rejoice in thy pride, and thou shalt no more be haughty because of my holy mountain. En aquel día no serás avergonzada por ninguna de tus obras con que te rebelaste contra mí, porque entonces quitaré de en medio de ti los que se alegran en tu soberbia, y nunca más te ensoberbecerás del monte de mi santidad. I will also leave in the midst of thee an afflicted and poor people, and they shall trust in the name of the Lord. Y dejaré en medio de ti un pueblo humilde y pobre, los cuales esperarán en el nombre de Jehová. The remnant of Israel shall not do iniquity, nor speak lies, neither shall a deceitful tongue be found in their mouth, for they shall feed and lie down, and none shall make them afraid. El resto de Israel no hará iniquidad, ni dirá mentira, ni en boca de ellos se hallará lengua engañosa, porque ellos serán apacentados y dormirán, y no habrá quien los espante. Sing, O daughter of Zion, shout, O Israel, be glad and rejoice with all the heart, O daughter of Jerusalem. Canta, oh hija de Sión, da voces de júbilo, oh Israel, gózate y regocíjate de todo corazón, hija de Jerusalem. The Lord hath taken away thy judgments, he hath cast out thine enemy, the King of Israel, even the Lord, is in the midst of thee, thou shalt not see evil any more. Jehová ha apartado tus juicios, ha echado fuera tus enemigos, Jehová es Rey de Israel en medio de ti, nunca más verás mal. In that day it shall be said to Jerusalem, Fear thou not, and to Zion, Let not thine hands be slack. En aquel tiempo se dirá con acento agudo Jerusalem, no temas, Sión, no se debiliten tus manos. The Lord thy God in the midst of thee is mighty, he will save, he will rejoice over thee with joy, he will rest in his love, he will joy over thee with singing. Jehová en medio de ti, poderoso, él salvará, gozaráse sobre ti con alegría, callará de amor, se regocijará sobre ti con cantar.
I will gather them that are sorrowful for the solemn assembly, who are of thee, to whom the reproach of it was a burden. Reuniré a con acento agudo los fastidiados por causa del largo tiempo, tuyos fueron, para quienes el oprobio de ella era una carga. Behold, at that time I will undo all that afflict thee, and I will save her that halteth, and gather her that was driven out, and I will get them praise and fame in every land where they have been put to shame. He aquí, en aquel tiempo yo apremiaré a con acento agudo todos tus opresores, y salvaré la coja, y recogeré la descarriada, y pondrélos por alabanza y por renombre en todo país de confusión. At that time will I bring you again, even in the time that I gather you, for I will make you a name and a praise among all people of the earth, when I turn back your captivity before your eyes, saith the Lord. En aquel tiempo yo os traeré, en aquel tiempo os reuniré yo, pues os daré por renombre y por alabanza entre todos los pueblos de la tierra, cuando tornaré vuestros cautivos delante de vuestros ojos, dice Jehová.